dapat ya dah billah bi wa tak mak ya kecil anda bela terbagu kemanta. Dihina jadi anak nelayan. Ingat bro, pepatah Aceh mengatakan, di Nanggro Idi kedai gerbak, kota perlak golom terulang sa, menyajar budi dengan akhlak, beranghau tajak Tuhan pelara. Anale ape ke papi hang kuram ape sayang cakek ate yang ka sayang lagi yang anale ape ke anale ngapa ko main lom si anale ape ngapa ko main lom si anale ape ngapa ko main lom anale ape kapungo ke anale kapungo ke anale ape ngapa main si baju ke anale bago pepe de ngati nang di ngapuai hati. Wakah tinggal agak-agak ngatin, Mia kira-kira apa yang minta cewek yang kaya, gelo. Ada pegah menolak perbegai peng. Hai lumayu. Hai, kacarang kata-kata mutiara. Oh, tak pegah abatan.